masanay ka. Pagpakawan, jakun may pamindwa. Nagsarita man yung ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan ay agpas pasok din, uray kastang di na paulit-ulitin. Silalaki ko ng laysot na pudno, uab sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungtod na dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading, agpagkapagkang ka. When manong gaputi sakit na, Nagyanto, intun masanay ka. pagpakawan, jaktun may pamindwa. Nagsarita man yung ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasok din, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungtod na di dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man yung ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasok din, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no sa ukas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungtod na di dakan pagununyan. Si unay, tadikan tuket masapa amatay. Tatay sexy ang makapakatay, kitabol sa puntawan na bay. Ang nadamtay na tamrit unay, sigurado bastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo nurupat kwarta. Babae talaga? Isang sa bulek met babae, uray pandak when no bimutiti. Agdaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Isang sa bulek lalaki, uray pobre, uray turgi. Basta laket di responsable, di na amot ang babae. Isab sa bulek met babae, uray pandak when no bimutiti. Agdaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri.
daytoy nga okasyon, inak nga rut ita ikansyon, ipadas ko ang nagbakasyon, iti nagapwak a poblasyon, naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon, inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda inmensyon, ta isukan tay kumansyon, kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon, kinidayak daytay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon, binagusnak nga imbakasyon, napintas abalayda a mansyon. Syon, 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 napintas tunay a lokasyon, nagtateran balay a mansyon, agbuy-buya ak ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon, yakon masapul ti permisyon, tay sumeten ti nangimensyon, neso nga jakon nagprekusyon, ta nagmayat meten daytoy kondisyon. Gustuak iti injection, nalanay berry is lomotion, nalipatan na daytay aksyon, kaidikwan nagkumbulsyon, binalbaliwak to'y posisyon, rinapidok nga kinumbinasyon, kunamlano mangururasyon, areng eng natay kasla agkang tansyon. Inimas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon, nalipatan na tay proteksyon, ta idikwan nagkondisyon, kumadulat ta ti populasyon, ta madimet nga paaborsyon, magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Ket kastan, ama bartekdan, pamrayandat agririri agsusubang. Kunkunada me. Inukwan, addaapan, babakit dat mangyawid kadakwada. Tama-tam. Ijay to balbalaydan, agbinisyagda nga agapan. Latame. Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Nukastan, ama bartekdan, pamrayandat agririri agsusubang. Kunkunada me. Inukwan, addaapan, babakit dat mangyawid kadakwadan. Tama-tam. Ijay to balbalaydan, agbinisyagda nga agapan. Tama-tama. Santa Ana, Santa Mesa, San Gregorio, San Nicolas, amin a santo, Jay Campo Santo,
adan danaganak ta ngamin awan pay asawa ta awan pay iti nagpadasa makigasang-gasak kun kunadang nga ayan tatang nanang ay kaasyandak isarakandak kadinti asawa uray bakit balo wenno ba tapadasek man iti agragsak matetela tatang nana diwi pa idang tuy anak yu ang malakayan inkay katitan kanya kiparaman tuy arem ko jakun mate danunanen ti punsyon anaragsak anak titipunan sida nga naimas kasi naimas nga ara kentay pay met kalukas dinulbugan galames punog paltat ilawen nga naimas agarop pay tikot zero tada podot ruso tayo nakabutbuteng ay gaman tay kutsara tadi payla napadasan intay tulapun punwan ipakatayo latiram ramay pagpunas tayo kamiseta dingiwat tayo nga nalanit lanitan ngemno awanen intay to amilan tay delatas bayan tayong aywen gayen tay dineng dengken ginulay ay nagimasen tay purus aywen tay pineresan ulot paltat ken tinimtim nga igat tay delatas bayan tayong aywen gayen
Kay dineng deng ken ginulay ay nagimasen. Kay kurus ay wentay pineresan. Ulot paltat ken tinimtim nga igat. Ulot paltat ken tinimtim nga igat.
Thank